Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin, amma ba'du. Yang saya muliakan semua guru-guru saya, terutama orang tua saya, dan yang saya banggakan kepada teman-teman rekan-rekan tim yang bareng-bareng bekerja di channel ini. Dan tidak lupa kepada semua pendengar yang sangat saya banggakan dan saya cintai. Pertama-tama, marilah kita berbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita semua masih diberi kesehatan, masih diberi kenikmatan, bisa merasakan kenikmatan yang ada pada dunia ini. Dan semoga kita semua selalu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua kalinya, marilah kita membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tanpa bimbingan beliau, mungkin kita semua tidak bisa menikmati yang namanya ad-dinul Islam. Para hadirin, teman-teman, sahabat santek, saudara-saudara santri, kawan-kawan santek yang saya banggakan, perkenalkan, nama saya Gus Bulan. Di sini saya juga akan sharing-sharing atau menjelaskan kutipan-kutipan dari hadis dari kitab Durratun Nasihin yang mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita semua, apalagi pada bulan ini masuk pada bulan Maulid. Jadi nanti yang saya ambil adalah kutipan-kutipan atau beberapa hadis yang berkaitan dengan bulan Maulid, dan semoga dari pembacaan kitab ini bisa membawa manfaat bagi kita semua, sehingga kita semua bisa menunjukkan rasa cinta dan kasih sayang kita semua kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa maulana Muhammadin. Sebelum saya bacakan untuk kitabnya, jangan lupa like, subscribe, dan komentar di bawah, karena channel ini sangat butuh sekali saran-saran teman semua, sehingga channel ini bisa dapat berkembang dengan pesat. Dan yang pasti untuk teman-teman semua, mudah-mudahan dengan mendengarkan materi-materi yang akan kami bahas bisa menambah wawasan, bisa menambah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah, dan juga bisa membawa kita semua mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Itu yang paling penting. Karena sejatinya kita hidup tiada lain hanya mencari keridhaan Allah dan diakui sebagai umatnya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kita semua bisa nantinya bareng-bareng bersama-sama kita masuk pada dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapat ridha Allah. Amin amin ya robbal alamin. Langsung saja akan saya bacakan kitab Durratun Nasihin. Mudah-mudahan teman-teman semua bisa nyaman dan menikmati dan menambah ketakwaan kita semua kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita bacakan kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi jami'atul malaikatil mukarrabin. Syulillahi lana lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila ruhi Kiai Al-Hajj Al-Asrari Asul wa Furi Ma'rifatim Syamdillah lana lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana jalisan fil masjidi fadakhala alaihi sabun fa'adhamahu ajlasahu bijanbihi fauqa Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Suma'tadaro an-nabiyyu alaihi salatu wassalam ilaihi faqala ya Abu Bakrin innama ajlastuhu a'la minka li'annahu laisa fid dunya ahadun yusalli alayya aktsara minhu fa innahu yaqulu kulla ghadatin wa asiyatin Allahumma sholli ala Muhammadin bi'adadi man shalla alaihi wa sholli ala Muhammadin bi'adadi man lam yusolli alaihi wa sholli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusolli alaihi wa sholla alayya Muhammadin kama amartana bis sholati alaihi wa sholla ala Muhammadin kama yambagi sholatu alaihi falidzalika ajlastuhu a'la minka. Para hadirin pendengar setia Santeks yang saya banggakan, dari hadis yang diterangkan baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin menjelaskan sedikit tentang bagaimana perjalanan seseorang yang sangat-sangat mencintai dan sangat-sangat menghormati baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di mana dalam hadis tersebut baginda Rasulullah menjelaskan ada seorang laki-laki yang lebih unggul kedudukannya daripada Abu Bakrin radhiyallahu anhu, khalifah yang pertama. Dalam hadis ini akan saya bacakan makna begonya sehingga teman-teman atau saudara-saudara yang ada di pesantren bisa memahami, barangkali bisa bermanfaat bagi teman-teman, bisa jadi rujukan. Dan apabila ada kesalahan pas waktu penyampaian atau dalam hal pembacaan, nanti bisa kita diskusikan di kolom komentar. Atau apabila ada kesalahan yang lain yang lebih detail, bisa kita langsung bahas lewat telepon atau kita langsung tatap muka. Langsung saya bacakan makna pegon dari hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ruya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala mu'alif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bilumi fidaraini amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ruya dan riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anahu stuhune Kanjeng Nabi ku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku jalisan wong kang lungguh fil masjid ing dalem masjid. Fadakhala mongko mlebu alaihi ing atase Kanjeng Nabi sapa sabun pemuda Fa'adhamahu mongko ngegungake sapa Kanjeng Nabi hu ing pemuda wa ajlasahu lan nglonggoake sinten Kanjeng Nabi hu ing sabun pemuda niku wau bijan bihi kelawan sisihe Kanjeng Nabi fauqa Abu Bakrin ing dalem dhuwure Abu Bakar radhiyallahu anhu. Summa tandara mongko nuli atur pirsaben sinten Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam ilaihi maring Abu Bakar. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin
Innama ajlastuhu a'lamin kali annahu laisa fid dunya ahadun yusolli alayya aksara minhu. Ya Aba Bakrin hu Abu Bakar. Innama ajlastuhu angin pestine nglonggohake ingsun hu ing sabun. A'la ing luweh dhuwur min kate nimbang sira. Li'annahu kronos tuhune kelakuan iku laisa ora ana fitunya ing dalem donya sapa ahadun wong suwiji yusolli kang maca selawat sapa ahad alayya ing atase ingsun aksara haleluweh akeh minhu tinimbang sabun. Dados suatu ketika Kanjeng Nabi pas waktu wonten teng dalam masjid, ada di dalam masjid. Fadakhala alaihi syabun. Wonten seorang laki-laki, ada laki-laki yang masuk dalam masjid. Mlebet rawuh dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi matur fa'adha ma'hu ajlasahu bijanbihi. Wong lanang niki wau dilalah moro-moro dikengken lenggah wonten sandinge Kanjeng Nabi. Bahkan fauqa Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Tempat lunggune niku wau ngluwihi saking cedheke Abu Bakar. Cara Abu Bakar lunggune niku kacek napa? Kacek sak wong. Lah tiang niki wau lare jalur niki wau atau orang laki-laki itu tadi yang duduk lebih dekat sama Kanjeng Nabi daripada Abu Bakar. Loh gara-gara apa? Apa yang membuat laki-laki tersebut sehingga bisa duduk lebih dekat pada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam daripada khalifah yang pertama yakniku Abu Bakar radhiyallahu anhu. Summa tadzara an-nabiyyu alaihi salatu wassalam ilaihi faqala ya Aba Bakrin innama ajlastuhu ala min kali annahu laisa fid dunya ahadun yusolli alayya aktsara minhu. Kana wong tiada orang di dunia ini yang lebih banyak membaca sholawat timbange arek iku mau. Arek sing mlebu nang masjid niku wau. Kana wong sing luwih unggul sing akeh luwih maca sholawat nang aku timbange arek iku mau. Loh, kesimpulan sekedik niki wau. Padahal lare jaler orang laki-laki tersebut adalah sahabat, tergolong sahabat Kanjeng Nabi, tergolong orang-orang yang insya Allah sampun pasti lek sampun celak kali Kanjeng Nabi gelem ibadah dateng Gusti Allah, gelem sujud dateng Gusti Allah, pasti otomatis pun mlebet dateng surgane Gusti Allah. Tiang sing paling cedek, orang yang paling dekat sama Kanjeng Nabi, ternyata orang yang sering membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Perkawise nopo? Ini ku wow. Gara-gara kathah maca sholawat dateng Kanjeng Nabi. Banyak baca sholawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kalau diibaratkan kepada kehidupan kita sehari-hari, di hidup pada zaman kita, dulu orang yang sudah tahu Kanjeng Nabi, pernah melihat wajahnya Kanjeng Nabi, pernah melihat sosok dari Kanjeng Nabi, pernah mencium tangannya Kanjeng Nabi, itu bisa benar-benar merasakan cinta kepada Kanjeng Nabi, itu pun wajar. Pun wajar. Karena napa? Lah wong iku mau wis ero napa sing dados keagungane Kanjeng Nabi, napa sing dados kelebihane Kanjeng Nabi. Cinta kepada Kanjeng Nabi iku sangat-sangatlah wajar.
Lah lek saumpama kula panjenengan sedaya gelem ngrasakaken cinta dhateng Kanjeng Nabi. Padahal kula panjenengan sedaya mboten nate, kita semua ndak pernah ketemu sama Kanjeng Nabi. Tapi kita bisa merasakan yang nama cinta kepada Kanjeng Nabi atau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira sedekat apa kula panjenengan sedaya kepada Kanjeng Nabi? Besok dek swarga nanti nggih mboten sak mangke besok. Orang sing gelek maca selawat nang Kanjeng Nabi pada zamane Kanjeng Nabi niku pun biasa. Soalnya napa semerap kali kelebihane Kanjeng Nabi. Lah lek kula panjenengan sedaya, saya dan sampean-sampean semua ini selaku pendengar setia santek purun atau mau membaca sholawat kepada baginda Rasulullah. Bisa dibayangkan bagaimana kedekatan kita kepada baginda Rasulullah. Bagi kita selaku muslim, apa sih yang kita harapkan di dunia ini selain mendapatkan ridho Allah? Mendapatkan apa? Syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapatkan rahmat Allah. Tidak ada di dunia ini yang dapat kita lakukan selain mencari ridha Allah. Nah, untuk mendapatkan, mempermudah kita mendapat rahmat Allah, mendapat ridha Allah. Melalui apa? Melalui membaca banyak sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita sering membaca sholawat, setidaknya diri kita diingatkan bahwasanya ada orang-orang yang benar dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dekati orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mudah atau kita mendapatkan rahmat dari Allah, mendapatkan ridho dari Allah, apa yang kita inginkan di dunia dan di akhirat insya Allah diridhoi oleh Allah, insya Allah diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh, itu loh ibaratnya kalau kita seumpama kula lan panjenengan sedaya atau kita dan semua pendengar bisa merasakan cinta kita kepada baginda Rasulullah dan kita sering membaca sholawat kepada baginda Rasulullah sehingga kita mendapatkan rahmat Allah, maka mudah bagi kita untuk apa? Mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Lanjutan dari hadis tersebut, fa innahu yaqulu kulla ghadatin wa asiyatin. Fa innahu mongko stuhune sabun iku yaqulu ngucap sapa sabun. Ngucap pripun? Fa innahu mongko stuhune sabun iku yaqulu ngucap sapa sabun. Kula ghadatin ing dalem saben-saben isuk wa asiyatin lan sore. Lah nopo sing dados kelebihane lare jaler niki wau sehingga saged dekat sangat dateng Kanjeng Nabi, malah lenggahe luwih dukur timbange khalifah pertama geniku Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nopo kelebihane? Kranten sering mau sholawat saben isuk kali saben sore, setiap pagi dan setiap sore. Sholawate dos pundi atau bagaimana yang dibaca ngeniku? Sholawate Allahumma sholli ala Muhammadin bi adadi man shalla alaihi wa sholli ala Muhammadin bi adadi man lam yusolli alaihi. Wa sholli ala Muhammadin kama tuhibbu ayyusolli alaihi. Wa sholli ala Muhammadin kama amartana bis sholati alaihi. Wa sholli ala Muhammadin kama yambagi sholatu alaihi. Falidzalika ajlastuhu a'la minka. Falidzalika mongko krana mazkur ajlastuhu nglonggohake ingsun hu ing sabun a'la ingkang luwih dhuwur mingkat tinimbang sira.
Akhirnya Kanjeng Nabi niku wau sanjang teng Abu Bakar lho, gara-gara niki lho Abu Bakar. Apa si arek iki mau kok lungguhe dukur teko sampean gara-gara maca sholawat saben isu, saben bengi. Sering terus maca sholawat, gak trimo isu sore bengi terus mau sholawat Kanjeng Nabi. Balik-balik penjelasan awal niku wau. Lek kula panjenengan sedaya ngrasakno nang cinta nang Kanjeng Nabi, wis ibarate kados ngeten lho, Derek. Saudara-saudaraku yang saya banggakan. Contoh, ketika kita mau ke presiden, setidaknya kita harus dekat sama ajudannya dulu kan. Atau paling tidak kita dekat orang yang paling dekat sama presiden. Contoh mungkin anaknya Mas Kaisang nggih. Atau mungkin kepada keluarganya lah, siapapun itu, setidaknya orang yang paling dekat kepada presiden. Ketika kita punya relasi yang lebih dekat kepada presiden, terus kita mau berhubungan sama presiden, mau mengenal presiden atau berbicara dengan presiden akan lebih mudah, apalagi kita bisa bicara dengan ajudannya presiden. Diibaratkan kalau kita hidup di dunia pun sama. Ketika kita mau dekat sama Allah Subhanahu wa taala, kita harus tahu siapa orang-orang yang disayang oleh Allah. Kira-kira sapa sing paling cedhek nang pangeran di dunia iki? Sinten lek mboten baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada orang di dunia ini yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala kalau tidak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat pendengar setia santek yang saya banggakan. Dari sini mungkin bisa kita ambil kesimpulan dari hadis yang saya bacakan tadi. Dawuh dari baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin, bahwasanya cinta kepada baginda, bagaimana cara kita menunjukkan cinta kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Salah satunya adalah dengan kita membaca sholawat. Banyak-banyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah sewaktu-waktu, setiap setelah sholat jamaah 5 waktu atau sholat pas waktu, kapanpun. Sholat sunnah kita selalu ingat baginda Rasulullah. Walaupun setiap sholat, walaupun setiap sholat sunnah ataupun sholat wajib yang kita lakukan ada bacaan sholawat, tapi setidaknya kita terus menambah baca sholawat di waktu setelah zikir dan lain sebagainya, yang mungkin nanti bisa menambah keimanan kita, yang mungkin nanti bisa menambah kedekatan kita, yang mungkin nanti bisa menambahkan atau menunjukkan betapa cintanya kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong sahabatnya Kanjeng Nabi dulu saja bisa lebih dekat kepada baginda Rasulullah berkat beliau sering membaca sholawat. Apalagi kita orang yang tidak pernah tahu Kanjeng Nabi, tidak pernah tahu baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin, tapi kita bisa menunjukkan cinta kita kepada beliau. Kira-kira sahabat-sahabat santek, saudara-saudara santek, santri-santri pendengar setia santek yang saya banggakan, kira-kira seberapa dekat kita kepada baginda Rasulullah ketika kita bisa menunjukkan cinta kita pada baginda? Dari situ mungkin bisa kita renungkan bahwasanya hidup di dunia ini yang kita cari hanyalah keberkahan, hanyalah ridho Allah. Jalan di mana menuju kita kebahagiaan dunia dan akhirat tiada lain adalah ridho Allah. Dan untuk menggapai itu kita harus selalu mendekat kepada Allah.
dengan cara kita selalu dekat kepada orang-orang yang dicintai Allah. Dengan begitu kita bisa mendapatkan ridha Allah dengan selalu mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah. Lanjut untuk hadis selanjutnya tentang bagaimana keutamaan sholawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sama halnya yang barusan tadi saya jelaskan, adalah salah satu bentuk fadilah membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan hadis selanjutnya, yakni an Anas bin Malikin annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indi Jibril anifan fa akhbarani an Rabbi azza wa jalla annahu qala ayyul muslimin shalla alaika marratan wahidatan illa sholaitu ana wa malaikati alaihi asron fa'aksiru as-sholata yaumal jum'at fa idza shallaitum fasallu alayya ta'diman. An Anas bin Malikin saking sahabat Anas bin Malik. An Anas bin Malikin saking sahabat Anas bin Malik. Annahu stuhune Anas iku kala ngendika sinten Anas. Annahu stuhune sahabat Anas iku kala ngendika sinten sahabat Anas. Dawuh kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh kharaja min indi Jibril anifan fa akhbarani an Rabbi azza wa jalla. Kharaja matu min indi sangking irsa ingsun sinten Jibril malaikat Jibril anifan hale parek fa akhbarani mongko awe khabar sapa Jibril ni ingsun an Rabbi sangking pangeran ingsun azza wa jalla annahu stuhune Rabbiku kala ngendika sinten Rabbi dawuh ayul muslimin shalla alaika marratan wahidatan illa shallaitu ana wa malaikatihi alaihi asyron. Ayul muslimin endi wong Islam shalla kang maca sholawat sapa muslim alaika ing atase sira marotan kelawan ambalan wahidatan sepisan illa salaitu angin pareng rahmat ingsun ana ya ingsun wa malaikatihi lan malaikate ingsun alaihi ing atase muslim asron ing 10. Dawuh saking sahabat Anas bin Malik. Satemene sahabat Anas niki nate mirengaken Kanjeng Nabi dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indi Jibril anifan fa akhbarani an Rabbi azza wa jalla annahu. Malaikat Jibril natos suatu ketika moro-moro mejudul, bahasane mejudul, moro-moro muncul wonten teng sandinge Kanjeng Nabi. Moro-moro medal wonten sandinge Kanjeng Nabi. Pas waktu niku Kanjeng Nabi lagi santai wonten napa? Wonten teng daleme Kanjeng Nabi. Wonten malaikat Jibril dugi dhateng Kanjeng Nabi. Fa akhbarani an Rabbi.
nyukani kabar saking Gusti Allah. Memberi kabar dugi Allah Subhanahu wa taala. Bahwasane Allah Subhanahu wa taala dawuh ayul muslimin shalla alaika marratan wahidatan illa sholaitu ana wa malaikati alaihi asyron. Bahwasane sinten tiyang siapa orang yang mau membaca sholawat, sinten tiyang sing purun maca sholawat sepindah pun kathah-kathah namung sepindah, illa sholaitu ana wa malaikati alaihi asyron, maka Gusti Allah bakalan maringi rahmat dateng tiyang niku wau. Gusti Allah nggih para malaikat bakalan nyukani rahmat dateng tiyang niku wau, tiyang muslim niki wau disukani rahmat kaping 10. Sinten se tiyang boten purun rahmat di Gusti Allah? Sedaya makhluk sing diciptakaken Gusti Allah kabeh padha arep-arep rahmate Gusti Allah. Kabeh padha arep-arep angsal rahmate Gusti Allah. Niku tiyang sing ngertos dateng Gusti Allah. Jatine kabeh wong urip iku apa sing didoleh lek mboten rahmate Gusti Allah? Napa sing dipatosi lek mboten ridane Gusti Allah? Lho, niku wow. Nyambung kali hadis yang pertama dijelasaken niku wow. Ada kesinambungan dengan hadis yang pertama tadi dijelaskan. Bahwasane lek kula panjenengan sedaya pengin rahmate Gusti Allah, mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sedaya para sahabat-sahabat santek lek pengin rahmate Gusti Allah ya harus memperbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Napa nggih cukup hanya sekedar mau sholawat mawon boten cekap derek. Tidak cukup hanya membaca sholawat. Kalau bisa kita melakukan dengan sebuah tindakan. Napa bentuk tindakane? Ngelampahi napa sing diperintah Kanjeng Nabi lan ngedoi napa sing diweling kali Kanjeng Nabi, atau menjauhi semua yang dilarang Kanjeng Nabi. Sejatine kabeh niku wau arep-arep ridane Gusti Allah. Nolek ridane Gusti Allah, mencari ridha Allah dan mencari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Lewat nopo? Lewat mau sholawat datang Kanjeng Nabi. Lewat membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Dari dawuh Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tadi ayul muslimin shalla alaika marratan wahidatan illa sholaitu ana wa malaikati alaihi asyron. Sampun jelas, sampun nopo? Pun jelas, sudah jelas bahwasanya dengan kita membaca sholawat kepada baginda Rasulullah pasti bakal mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Lalai kula panjenengan sedaya wis angsal rahmate Gusti Allah, insyaallah kula panjenengan sedaya bakalan istiqomah, bakalan boten sampai luput, sering-sering akeh maca shalawat dhateng Kanjeng Nabi. Kanten napa? Pun angsal rahmate Gusti Allah, pun angsal ridane Gusti Allah. Fa'aktiru sholata yaumal Jum'at fa idza shallaitu fasallu alaihi ta'diman. Luwe-luwe kula panjenengan sedaya diperintah ngekeh-ngekehno maca sholawat, memperbanyak membaca sholawat pada hari Jumat. Kranten apa sih kula panjenengan sedaya kita semua disuruh memperbanyak membaca sholawat di hari Jumat. Keranten hari Jumat adalah salah satu hari yang dimana hari dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya karena kula panjenengan saya dikengken kathah-kathah mau sholawat dateng Kanjeng Nabi pas hari Jumat, keranten hari Jumat niku
kathah barokahe, kathah napa? Kathah fadilahe, kathah teng mriku napa namine? Rahmate Gusti Allah pas waktu niku kathah sing turunaken. Kanten napa salah setunggal hari sing dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangkane derek-derek sedaya niki hadis kedua niku wau kula panjenengan sedaya setidaknya menawi mau mencari jalan pintas untuk mendapatkan ridha Allah, mendapatkan rahmatnya Allah, sudah jelas giniku dengan cara memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Lale kula panjenengan sedaya wis ngerti kaya ngono, sudah tahu seperti itu apa tindakan kula lan panjenengan sedaya, apa yang harus kita lakukan. Kini ku sering-sering mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Ibarate ngeten, kula panjenengan sedaya wis ngerti kuncine omah iku sing werna ireng utawa kuncine omah iku sing werna kuning. Wis ngerti. Tapi lah napa kula panjenengan sedaya sik ndoleki kuncine maneh. Lho. Kenapa saya atau kita semua masih mencari kunci kalau kita sudah tahu kuncinya? Lho kan aneh. Wong wis ngerti kuncine swarga niku napa, kuncine ridane Allah niku napa, kuncine rahmate Allah niku napa, tapi kok sik ndoleki kuncine. Sudah jelas dengan nopo, dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, seraya sering-sering mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Jalan pintase niku nggih niku wau sering mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Lho wis ro jalan pintase, jalan alternatif lek wis dalan liyane macet kan jelase lintang atau lewat di jalan alternatif. Lah apa sik ndolek dalan liyane lek wis ro dalan alternatif, wis ro dalan iku mau sik macet. Nah, ibaratnya mau sholawat DP nang Gusti Allah niku wau nggih kados ngoten niku wau. Kene lek wis ro dalane iku mau kete tujuan kita, nggih. Tujuan kita adalah katakanlah kalau panjenengan sedaya mau jalan-jalan sing umum lek di wilayah Jawa Timur. Ngene iku teng Batu. Wis ro dalan nang Batu iku macet. Sudah tahu jalan ke Batu iku wis macet parah. Dan kita iki sudah tahu iku ada jalan alternatif. Kalau sudah tahu jalan alternatif, kenapa masih milih jalan sing macet? Lho kan ibaratnya kados ngoten. Ternyata jalan sing macet niku memperlambat kula panjenengan sedaya nyampe ndek Batu. Ibaratnya kula panjenengan lihat dalan macet iku memperlambat. Kula liwat jalan sing umum niku memperlambat. Kula panjenengan sedaya angsal rahmati Gusti Allah, angsal ridhane Gusti Allah. Tapi lek wis lo alternatif ya apa carane ndolek rahmati Gusti Allah? Nggih niku sing kedah dilakoni. Bagi tiyang sing gak ada akal sehat, bagi tiyang sing duwe napa logikae semerap, logikae sik paham, nggih mboten pasti ngambil jalan pintas. Nggih niku napa kathah-kathah mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Kuatah sangat fadilah-fadilah mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Empun kuatir, empun usah napa namine. Mosok yo mek gara-gara mau sholawat. Loh, prinsip pertama kula panjenengan sedaya kedah yakin. Lho niku lantaran yakin niki wau sing saged beto kula panjenengan sedaya mantepe manah, mantepe akal, mantepe pikiran mau sholawat dateng kanjeng Nabi. Lek kabeh wis padha mantep, ati mantep, pikiran mantep mau sholawat dateng kanjeng Nabi, insyaallah kula panjenengan sedaya gampang katene ngolehno rahmati Gusti Allah, gampang katene ngolehno ridhane Gusti Allah. Napa nggih kula panjenengan sedaya sing nekakaken rahmati Gusti Allah? Napa nggih kula panjenengan sedaya sing nekakaken ridhane Gusti Allah? Tetep kabeh niku balik dateng Gusti Allah. Kabeh niku napa? Tetep sing nentokaken Gusti Allah. Setidake ibarat sing kala wingi lek kula panjenengan sedaya kajenge nang presiden cara paling gampang kan nyedhek nang ajudane. Wong sing paling dipercaya presiden. Paling gampang kula nyedhek nang keluargane. Wong sing disayang presiden. Lho,
niku wau lek wis nyedhek nang keluargane utawa ajudane presiden lah insyaallah lebih mudah mendapatkan kepercayaan dari presiden, lebih mudah untuk nopo kasarane ketemu, kasarane nopo kula panjenengan sedaya matur utawa ngomong nang presiden luwih gampang lewat ajudane, lewat orang sing disayang utawa keluargane presiden lho ngoten lho. Kan kados ngoten ya. Nggih. Ini wau saking hadis sahabat Anas bin Malik menjelaskan kados ngoten. Kedah kathah-kathah maos selawat dhateng Kanjeng Nabi. Lek kula panjenengan sedaya pengin rahmati Gusti Allah. Karena napa? Sampun jelas ayil muslimin shalla alaika marratan wahidatan shallaitu ana wa malaikati alaihi asyron. Sinten tiyang sing purun maca selawat sepindah mawon bakalan disukani rahmat saking Gusti Allah kali malaikate Gusti Allah ping sedasa. Mumpun kuasa kuatir. Pasti insyaallah lantaran ridhani Allah, lantaran barokah selawat dhateng Kanjeng Nabi, insyaallah angsal rahmate Gusti Allah. Kados ngoten. Lanjut dhateng hadis selanjutnya. Fadilahe mau selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa? Kita sik kathah ngene iku hadisipun. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dzalikal kitab. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam annahu stuhune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi annahu stuhune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi dawuh man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikat tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dzalikal kitab. Man sinten tiyang sholat kang maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun fi kitabin ing dalem kitab lam tazalil lam tazal mongko ora kingsir sapa al malaikatu para malaikat iku tastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu marang man mabakia selagine tetep apa ismi jeneng ingsun fi dzalikal kitab ing dalem mengkono kitab. Hadis selanjutnya saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Awasane Kanjeng Nabi nate dawuh man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikati tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dzalikal kitab. Salah setunggule fadilah sholawat dhateng Kanjeng Nabi ngeniku napa sinten tiyang sing purun maca sholawat. Siapa orang yang mau membaca sholawat di dalam suatu majelis atau di dalam suatu kegiatan sing teng pundik dalam kegiatan tersebut sing dibahas geniku agamine Kanjeng Nabi sing dibahas geniku tentang Kanjeng Nabi
Sing dijelasno nggih niku tentang kecintaan dhateng Kanjeng Nabi. Sing dijabarno niku nggih tentang sifate Kanjeng Nabi napa mawon sing berhubungan kali Kanjeng Nabi. Tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dzalikal kitab. Para malaikat bakalan terus njalukno sepuro. Semua malaikat yang ada di sekitar situ bakal terus memintakan maaf kepada orang tersebut yang mau membaca sholawat ketika dalam suatu majelis. Contoh majelis nopo? Kaya dene contoh kula panjenengan sedaya kita semua yang sering membaca sholawat pada saat-saat nopo? Ada majelis maulid tiba, maulid habsi, ishari dan lain sebagainya. Walaupun kula panjenengan sedaya teng mriku setidake kula keturun, kula panjenengan sedaya kita semua ketiduran pada saat majelis tersebut. Barokai majelis yang menceritakan atau membahas tentang Kanjeng Nabi niku wau. Orang yang berada di dalam majelis tersebut bakalan dimintakan maaf oleh para malaikat. Saking nopo? Saking muliane Kanjeng Nabi. Begitu besar kemuliaan Kanjeng Nabi sampai wong sing mek ngrungokno cerita tentang Kanjeng Nabi, wong sing mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi, lho iku lho dijalukno sepuro nang malaikat. Iku lho dimintakan maaf oleh malaikat nang Gusti Allah. Didongakno, didoakan semoga orang yang membaca sholawat tersebut, semoga orang yang di dalam majelis tersebut dosa-dosanya dimaafkan. Semua dosanya dimaafkan. Balik nopo? Barokahe sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Puntala. Mboten wonten lintune malih sing kula arep-arep wonten alam donya. Mboten wonten lek mboten matos ridhane Gusti Allah, matos rahmate Gusti Allah. Duh, saking niki wau lho. Fadilah mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi sing saged ngarahaken kula panjenengan sedaya. Insyaallah gampang ndolek dalan alternatif ndolek rahmate Gusti Allah, ndolek ridhane Gusti Allah, mencari ridho dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala lewat membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Apa ya mek sholawat tok? Apa ya cuman sekedar membaca sholawat? Nggih mboten, ya tidak dong. Ya harus melakukan atau melaksanakan perintahnya Allah. Napa sing dados sunah-sunahe Kanjeng Nabi kabeh berusaha melakukan, berusaha dilaksanakan. Kados ngoten. Setidaknya minimal kula panjenengan sedaya ngatah-ngatahaken mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Kados hadis sing pertama niku wau minimal saben isuk saben sore mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Fa insyaallah lek kula panjenengan sedaya gelem-gelem utun, gelem-gelem rutin mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi, wis ta yakin kula panjenengan sedaya kedah yakin bakalan angsal rahmate Gusti Allah. Lah lek wis pun angsal rahmate Gusti Allah, kula panjenengan sedaya wis bakalan aman, bakalan selamat, bakalan tenang dalam menjalankan kehidupan di dunia dan di akhirat. Barokah napa? Barokah maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Pun jelas napa nggih sik pengin kula panjenengan sedaya ngurangi sholawat kula panjenengan sedaya dhateng Kanjeng Nabi. Lek wis ngerti kaya ngono, lek wis ngerti kalau sudah tahu begitu besar fadilah membaca salat kepada Kanjeng Nabi, jelas tidak mungkin kita mengurangi membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Malah-malahan kula panjenengan sedaya bakalan menambah
lebih sering membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Hadis selanjutnya pun gini ku. Anil Hasanil Basri annahu qala ra'aitu Aba Ismah fil manami fakultu ma fa'alallahu bika qala faqala ghafarali rabbi fakultu bima qala ma dzakartu syai'an illa sholaitu 'alan nabiyyah alaihi salatu wassalam. Anil Hasanil Basri kang nyeritakake saking Kiai Hasan Basri. Anna hustune Kiai Hasan iku kala ngendika sinten Kiai Hasan. Ra'aitu weruh sapa ingsun Aba Isma ing Aba Isma fil manami ing dalem turu. Fil manami ing dalem turu. Fakultu mongko takon ingsun ma fa'alallahu bika faqala ghafarali rabbi ma fa'alallahu ma pos wiji fa'ala agawe sinten Allahu Gusti Allah bika kelawan sira. Faqala mongko ngendika sinten Abu Ismah. Faqala mongko ngendika sinten Abu Ismah. Ghafaroli ngapura marang ingsun. Sinten Robbi pangeran ingsun. Fakultu mongko takon ingsun. Bima sebab apa? Kala ngendika sinten Abu Ismah. Madzakartu ora nyebut-nyebut ingsun sayan ing suwiji-wiji. Illa sholaitu kejaba maca sholawat ingsun alaiyan alan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng hadis niki njelasaken bahwasane suatu ketika Kiai Hasan Basri niki pas waktu tilem ngipi wonten tiyang napa? Tiyang rencange Abu sinten Kiai Hasan Basri niki naminipun atau namanya nggih niku Abu Ismah. Aba Ismah niki pas waktu napa? Pas waktu Kiai Hasan Basri tilem ngipi Abu Ismah. Pas waktu ngipi niki wau akhire Abu napa? Kiai Hasan niki wau tanglet dateng Abu Ismah. Tanglete dos pundi? Ma fa'alallahu bika. Abu Ismah, Aba Ismah. Kinten-kinten napa sing dilakokno Gusti Allah dateng sampeyan? Kranten napa tanglet ngoten? Kranten wong jenenge menungso niku wis pasti ana salahe, pasti ana lupute. Sing pasti lek ana salah lupute iku kan pasti bakale diumbah, bakale dinapa? Bakale ditakon-takoni, bakale dirijiki sik kados ngoten. Dados singkate niki wau Kiai Hasan Basri tanglet dateng Abu Ismah. Kira-kira Gusti Allah niki mergawe apa nang sampean? Allah Subhanahu wa taala iki apa yang dilakukan Allah Subhanahu wa taala ini kepada sampeyan Aba Ismah? Pas waktu niku Abu Ismah dalam ngimpine Kiai Hasan jawab, "Ghafaroli Rabbi,
Gusti Allah lho nyepuro kabeh dosa-dosaku. Dosa-dosaku iku disepuro. Kaget Abu Kiai Hasan. Fakultu mongko takon ingsun, lho sebab apa kok dosa-dosane sampean iki disepuro Abu Isma? Terus akhirnya Abu Isma jawab. Jawabannya Abu Isma, ma dzakartu syai'an illa sholaitu 'alan nabiyyi alaihi sholatu wassalam. Biyen pas aku urip niku Kiai Hasan, aku biyen niku sering sangat mau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Gak meneng-meneng maca sholawat nang Kanjeng Nabi, gak mendel-mendel maca sholawat nang Kanjeng Nabi, gak berhenti membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Sebab niku sebab niku Kiai Hasan, dosa-dosa kula disepuro nang Gusti Allah. Kadang-kadang ngeten lho derek, kula panjenengan sedaya kita semua ini sudah taat beribadah, berusaha dengan keras melakukan perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah Nabi. Tapi tidak menutup kemungkinan kula panjenengan sedaya niki tasik wonten salah, tasik wonten luput. Ada salah yang tanpa diketahui, tanpa disadari kita lakukan. Contoh kula panjenengan sedaya, kita semua yang ada di sini. Secara tidak langsung kula panjenengan sedaya titik ada jelentingan ngrasani wong. Titik melihat apa-apa? Ada maksiat mata, ada maksiat hati, ada maksiat telinga, semua pasti ada. Ketika kalau kita semua tahu pasti ada kesalahan pada diri kita. Loh, saking ceritane Kiai Hasan niki wau sing tangleteng Aba Isma. Saged kula panjenengan sedaya, saged kita semua ambil kesimpulan bahwasane insya Allah dengan kita sering membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi dan selalu minta maaf, doa kepada Allah, minta maaf atas segala yang kita lakukan, insya Allah dosa-dosa semua kita akan dimaafkan. Kali salah setunggule barokah sholawat datang Kanjeng Nabi, mboten mendel-mendel sholawat datang Kanjeng Nabi, insya Allah dosa-dosa kula panjenengan sedaya, dosa-dosa kita semua bakalan dimaafkan. Ranten tidak menutup kemungkinan kita semua pasti melakukan kesalahan, kita semua pasti melakukan dosa. Namanya kita adalah manusia. Pasti pernah yang namanya melakukan kesalahan. Maka dari itu, untuk menutup segala kesalahan-kesalahan itu tadi, marilah kita bertobat kepada Allah dan seraya sering membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah dengan kita sering-sering membaca sholawat, kita akan jadi istiqomah. Dan setidaknya ketika kita dekat dan sering membaca sholawat kepada baginda Rasulullah, kita akan merasa malu ketika kita akan melakukan sebuah dosa. Kita akan merasakan malu kepada orang yang kita cintai, orang yang kita hormati ketika kita melakukan sebuah dosa. Kita iki makhluk, kita iki umatnya Kanjeng Nabi, berusaha menjaga nama baiknya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya seumpama kita semua pengen diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi, ya marilah kita semua memperbanyak membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Tidak hanya sekedar kita mengaku, wes tenang, kita adalah umatnya baginda Rasulullah, kita pasti diselamatkan oleh baginda Rasulullah. Belum tentu.
Napa bener, napa wis yakin lek kula panjenengan sedaya niki diakoni dados umat Kanjeng Nabi. Begitu sedihnya, begitu susahnya kita. Besok lek gak diakoni dadi umat Kanjeng Nabi. Gara-gara napa? Gara-gara kula panjenengan sedaya kurang nyedhek dhateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya yang mendengarkan semoga tergolong orang-orang yang dicatat jadi umatnya baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Jadi kesimpulan dari hadis-hadis yang saya bacakan tadi, fadilah sholawat kepada baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammadin tiada lain adalah untuk diri kita membuktikan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat Allah, sehingga kita semua tergolong orang-orang muslim yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tergolong orang-orang yang mendapatkan ridha Allah, mendapatkan cinta Nabi, mendapatkan syafaat Nabi, mendapatkan rahmat Allah SWT, sehingga kita bisa mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat nanti. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku, sahabat santek, sahabat santri, seluruh pendengar setia santek santri teknologi yang saya banggakan. Semoga kita semua selalu mendapatkan keberkahan dalam hidup kita. Semoga kita semua selalu diberikan istiqomah dalam menjalankan ibadah kepada Allah. Semoga kita selalu diberikan istiqomah dalam membaca sholawat kepada baginda Rasulullah SAW. Semoga keluarga kita diberi kesehatan. Semoga rezeki kita diberi kelancaran. Semoga anak cucu kita diberikan kesehatan, diberikan kekuatan iman, sehingga dijadikan anak yang soleh, solihah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Doa terbaik kami untuk teman-teman semua dan saudara-saudara semua, semoga kita semua tetap diberikan keikhlasan dalam menjalani hidup sehingga kita mendapat keberkahan hidup. Saudara-saudaraku semua, semoga doa ini dapat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Sebelum saya tutup untuk pengajian ini, saya sadar bahwa saya pribadi hanyalah manusia biasa. Apapun yang saya sampaikan, apapun yang saya ucapkan, ataupun apapun yang saya sampaikan tadi, pasti saya yakin pasti ada kekurangan. Kalaupun itu ada kelebihan semata-mata hanya dari Allah SWT. Saya mohon teman-teman mengkritik semua apa yang ada di kekurangan pada penyampaian tadi. Saya mohon untuk teman-teman bisa menyadari apabila ada kesalahan karena hanyalah saya manusia biasa. Jadi mohon untuk saran teman-teman, saudara-saudara santri, silakan untuk berkomentar apabila ada yang perlu didiskusikan. Kita diskusi bareng di kolom komentar.
yang nantinya bisa membawakan kebaikan pada jalan channel ini. Dan yang pasti saya berharap dengan adanya channel ini bisa membantu teman-teman tambah keimanan, tambah kecintaan, tambahnya kasih sayang kita ke sesama saudara, lebih-lebih kepada baginda Rasulullah Sayyidina Muhammadin. Jadi teman-teman semua tetap kita sama-sama mengkoreksi apa yang saya sampaikan. Sekali lagi saya mohon maaf apabila ada kekurangan pada penyampaian, apabila ada kekurangan atau kesalahan saat penyampaian atau penyebutan makna, penyebutan kata yang tidak sesuai dan kurang berkenan di hati teman-teman semua, saudara-saudara santri, saudara-saudara, teman-teman, saudara-saudara yang mendengarkan. Semoga bisa memaklumi dan semoga bisa mengkritik semuanya sehingga bisa mendapatkan saran yang bagus untuk perkembangan channel ini dan perkembangan diri saya pribadi dalam menyampaikan hadis-hadis baginda Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Terima kasih kepada kawan-kawan semua. Sampai ketemu di materi selanjutnya, karena materi ini masih masih masuk dalam bulan Maulid. Jadi yang kita bahas bagaimana cara kita mendekatkan atau mendapatkan kecintaan kita, menunjukkan atau merasakan kecintaan kita kepada baginda. Untuk kedepannya mungkin kita akan bahas tentang materi-materi lain, entah itu tentang perjalanan hidup kita, entah itu tentang bagaimana kita mendapatkan ketenangan hidup dan lain sebagainya. Silakan langsung komen di bawah, kira-kira apakah yang perlu kita bahas untuk materi selanjutnya. Saya harapkan teman-teman bisa terus aktif dalam memberi komentar sehingga sedikit dakwah ini bisa dibilang dakwah atau kita sharing-sharing bisa lebih bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Tetap stay update pada channel ini sehingga bisa dapat berkembang. Jangan lupa like, komen, dan share. Terima kasih. Dan yang pasti saya mohon tetap dukungan kepada teman-teman saudara-saudara semua. Silakan bantu untuk saudara-saudara dihubungkan kemanapun biar bisa cepat berkembang. Dan yang pasti semoga bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih. Akhiran dari saya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.